Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan gihitimong potoro na makapaghatod din istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga nihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Diyos marhay na aga po mga kaagraryo. Kaskasan pag-agi kan sa tuyong aldaw tamala ini, nasa katulad na po kitang episode kang programang inaabangan kan sa tuyong mga kaagraryo, ang programang Kape asin Baretang Agraryo. Nahatod sa tuya kan Department of Agrarian Reform asin kan proyektong Split. Sa nakaaging pilot episode na kaimalantaan matibay na Ardo Candar Bicol, an Assistant Regional Director for Operations, Assistant Project Manager for Operations, Madam Gay Labad. Sa ikaduwang episode, nagi produktibo ang satuyang discussion kibanan ang Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, Candar Provincial Office kan Catanduanes, Dr. Nerissa Aldea. Ngunya na aldaw mga kaagraryo, saro na naman pong matibay ni servidor kan gobyerno ang satuyang makakaibanan. Siya po sarong Civil and Geodetic Engineer, nagpun siya sa DAR bilang Cartographer Engineer. Naging Engineer 2, naging Chief of Survey sa Gudamaging Municipal Agrarian Reform Officer o Program Officer o MARPO. Sa presente po siya ang Provincial Agrarian Reform Officer 2 o PARPO 2 asin padagos na nangingenot sa pagpapautob kan mga programa kan reformang agraryo para sa karahayan kan mga benepisyaryong paraoma sa probinsya kan Albay. 36 na taon na po siya sa DAR asin padagos nagsiserve sa satuyang mga paraoma. Afuera kini, siya man po ang presenting secretary kan Geodetic Engineers of the Philippines Incorporated Bicol Region para ngayon na taon 2024-2025 na nagpapailing kan sa iyang tibay asin dedikasyon sa serbisyo publiko. Mga kaagraryo, ang satuyang magiging katuwang sa pagpaabot kan sa tuyang programa, ngunya na pagkaaga para sa Kape at Baretang Agraryo Episode 3, i-welcome ta po Engineer Maria Eugenia Altesa or ang sa tuyong Kaagraryo Chi. Kaagraryo Chi, hello po, good morning. Good morning, Kaagraryo Grace. Magayon po sa pagmati na kamo po ang angkor mingon yan. Wow. Saro sa mga pigihilin ko talaga na idol sa sa radyo. Mm-hmm. Wow naman. Sa satuya po mga parain antabay, maray na aldaw po sa Indo. Sa ikatulong episode po kang satuyang Kape asin Baretang Agraryo, kaibahan po dito ang DAR Provincial Office kang Albay. Saka po ang satuyang ARBO na ang Galuda Farmers Association hali sa Pulangi. Yes, aratyan, tatawrin niya ito nin panahon na sa tuyong mga kaibahan na bisita digdi hali po sa Galuda. Anyway, Tabi, Parpo, Chi, ano po ang mga naging akumplishmento kan DAR, Albay, sa nakalihis na taon? Ano po ang mga naging inisyatibo kan sa opisina para sa tuyong mga paraoma? Sa nakalihis na taon, itong sa tuyang land acquisition and distribution, sa itong mga bagong titulo, nagkaigo po kita ng 46 hectares na pinanao sa 31 na ARBs. Ito pong sa split project, nagkaigo po kita ng 1,471 hectares na i-distribute para sa 923 na mga parauma. And igo po kitang sarong bagong programa sa DAR po. Iyo po itong implementation katong New Emancipation Act or RA 11953. Now, ito pong pag-distribute kang COCROM or Certificate of Condonation with Release of Mortgage. Kang sarong taon po nakapag-distribute kita ng 1,400 hectares sa 1,000 na mga parauma and piko-condone po ang worth 32 million pesos na penalties as in amortization po sa mga daga ninda. Aside from that po, may mga support services mo po kami na tinatao para sa mga parauma po. And apura po sa pagtatonin mga dagas sa tuyong mga parauma, nasambitan mo man Tabi, igwa ka mong itibtatong support services sa inda. Mga ano po Tabi ni Kaagraryo Chi? Kaagraryo Grace, ang support services po, tinataomi po yan duman sa mga beneficiaryo po kang agrarian reform.
Sinda po kaya pigo-organize, ito pong inaapuntang Agrarian Reform Beneficiaries Organization. Through the organization po, pigtatawan po sinda ng training para makapacitate sinda na magpadalagang kasendang organisasyon. And pigtatawan po sindang mga mga facilities. Tapos may mga farm to market roads din po kami na tinatao. May access po to credit na or sa microfinance, nagpo-provide po kami sa mga parauma para po maging kapital ninda kung gusto ninda maglaog sa enterprise. May mga enterprise training man po sinda. And sa Albay po, igo po kitang worth 600 last year, 600 million na farm to market roads sa Ginubatan, Uwas, Libon, and Pulangi. Ang ngunyan po, igo po kitang 500 million na FMRs na sa Pulangi po i-implement. And ano po yan, ang Galuda po, sinda po, si Galuda, saro po sinda sa nag-endorse katong project na to para ma-approve po ang pag-download kang fund po hali sa central office. So talagang kadakol mga support services bigduduhol po ang Department of Agrarian Reform. And later po sa programa, i-discuss na po ang mga success stories kan mga natabangan kandar. Aya po. Sa iling ko talagang kaipon maaraman ka sa ito yung mga parantabay, mga kaagraryo. Ano ba talaga ang mga programa ibigduduhol kandar sa ito yung mga paraoma? Yan. Duwang hapot pa lang yan ki Agrarian Chief, pero dakula po kita mga naku ang mga magagayon na mga programa hali po sa Department of Agrarian Reform. Digdi daw kita sa tuyang iba pa mga bisita. Yaon digdi kaibanan tapuan, presidente kan Galuda. Yan. Gamot, luya, dalogo. Siguro mas maray na makuata mismo sa presidente kan Galuda. Yaon digdi si President Bob Razon. Pwede mo po tabi maiheras sa tuyang mga paraan tabay kung paano po nagpuon ang Galuda, sir. Magandang hapon po sa mga paradangog kang RMN. Tapos po kay Ma'am Grace. Ang kagara yung Ma'am Grace. Magandang hapon po. Ang Galuda po, isarong association po yan sa upland area kang Pulangi. Barangay Gamot. Ang Barangay Gamot po may duwang sityo. Kaya po nabilog mi ang Galuda, taso duwang sityo, ikinuyog mi po. Galuda is Gamot, Luya, Dalogo. Na mundag po o nagpuon po ang Galuda 2014. Tapos po ang nagbilog po yung ang DA. After po ng 2018 diyan na po naglaog so DAR sa 2018. So bagpoon 2018 nakakuha na po kamo nin suporta hali po sa Department of Agrarian Reform, tama po? Iyo po, nakulong po mga support services ang Pigtaw sa Muya ang DAR. Opo. And paano po nakatabang ang mga suporta niyan kan DAR tangarig mapauswag ta po ang estado kan Galuda? Dakulang bagay po ang Department of Agrarian Reform sa luway-luway na pag-uswag ng Galuda. Inat po sa mga tinawin ng support services. Ari po katong primero tinaw sa mga project ang DAR, itong 2 nursery and 2 TDF. Na ito pong 2 nursery, ang mga beneficiary po kato is almost 10 Agrarian Reform beneficiaries. Na i-distribute mo po ito na naghahanap po yung pondo para mataon mo sila ng cash incentive tapos cane points. Ang nailin po kan DAR na successful kami naman po, na sabi ko ang sustainability po na ako kami hali sa DAR, pigtaw ko yung learning infusion. Dinara po kaming mga officers kang Galuda sa Batangas as in sa Tarlac. After po kayo na-assess po kami naman. Pag ang buloy may pulig dito, tinawan po kami ng Sugar Block Farming Processing Center. Ang natabang po kato sa mga asosasyon, nakita baga po ang paggigiling ng tubo, ang panahon, damulag ang gamit. Na imbis po 3 days o 4 days ang consume mo, ngunyan po ang paggiling ng tubo, it only takes 2 hours, ma-process ka na po. Yan po sa pigtaw sa mga kandar na tabang. Ang pando pa mo, ito Muscovado Processing Equipment. Yan po sa pag-ibo ng Muscovado sugar. Yan po dyan sa pagsisig, separate ng mga yan po yan ang sarap pang tinao. Ang pantulo pong tinao ninda sa Muya, yung ang 4-wheel tractor na 90 horsepower. Dakulaon po to with spiral na po to, may plow. Ito naman po nakatabang sa mga agrarian pong beneficiaries
na ito po, dati Carabao Mangararay, it takes 3 days bago mo prepare ang land. Ngunyan, it takes only 2 hours or 1 hour per hectare. Ang pang-apat pong ginawa sa Muya Kandar, so BLFED, Village Level Focus Farm Enterprise Development. Iyan po ini-enhance sa mga members ng Galuda. Tapos po, ang pinaka-orientin na po nila is Farm Business School, FPS, Farm Business School. Ito naman po, capacitate po kami na trainings na 25 sessions na paano po maging magsasagang negosyante. Kasi po may pinimigatan reason ang pagtatanong na lulugi. Kasi may po kitang idea kung paano kita magtanong. Yan po ang dakulang suporta kang dar sa mo, kaya nasustain mi po luway-luway ang sa muyang asenso. Grabe pala ng pagpadangat kan Department of Agrarian Reform sa Galuda. Magpuon sa kaaraman, sa training seminar, hanggang sa makinarya. Na-mention mo sa bago ito bagang dati, damulag lang ang katabang ta sa pag-uuma, pero ngunyan, mas pinadali ang pagtanom sa tabang kan mga makinaryang inihali sa Department of Agrarian Reform. Totoo po, Ma'am Grace, kagari Ma'am Grace. Totoo po yan. Opo. Ano pa po ang mga may ikukonsidera nindong accomplishmento kan Galuda? Sa tahaw kang kadakul-dakul na suportan iyan, ano po ang naging accomplishmento na po kan Galuda? Ang inot na pong accomplishment kan Galuda, nagagawa po kami ng inspirasyon na ining mga proyektong ini gamiton ni. Ang inot pong accomplishment kan Galuda, nanggana po kami sa family-based communal garden kang province of Albay. Kami po na outstanding communal garden. Ang ginibumi po duman, dahil po kami nag-focus sa groupings. Ang ginibumi po duman, kasi family-based food production, ipig-ianumi po, pig-cater me. So, kada pamilya, pig-taon ninting sa sararong plat. Na ang mga members po duman, so mga aki, so ama, so member kong pamilya. Ang purpose mi po kayo duman na, so mindset sa mga aki, na ipa-elimina, may hanap buhay para sa pagtatanong. Sa kaansar po na ma-divert me ang idea na sa mga bagong technology, mga cellphone, maali po ito sa kaisipan nila. Ang panduwa pong nakataba, ang accomplishment po, na-feature po kami sa CNN Philippines. Tapos po, ang may accomplishment pa kami, nakabilog po ako ng women's group. Ang ibig sabihin women's group, so women's empowerment. Kasi po may issue ka itong nagluwas na ang lalaki lang daan nagdadarang kwarta sa laukang harong. Pero duman ako na challenge na dapat bagong mindset. Kaya na po nagbilog ako ng women's empowerment. Duman po naglaog sa BLPED, Village Lemon. Duman po kami pig-training, pag-ibo ng mga under enhancement po din. Ang sarwa po, naging bisita mi po sa community-based tourism, ang promotional board ng tourism na tinabangan po kami, naka-receive nga po kami ng sarong genset na for production. Yan po. So talagang recognized na pala ng Galuda. In fact, sabi mo Subago na naging guest pa kami sa sarong national TV program, pag-feature kan mga accomplishments kan Galuda. An sabi mo Subago, naging magsasakang negosyante na ang Galuda. So dakulang bagay po na nagamit day na sayang si suporta kan gobyerno, lalo na kan Department of Agrarian Reform. Anyway, apera kan sa tuyang presidente kan Galuda, yaon mandigdian treasurer mga kasama sa paagi po ni Mr. Wilson Sandagon. Marhay na aga po, kaagraryong Wilson. Ano po ang mga produkto kan Sidong Arbo? Ano po ang flagship product nindo? As in, ano po ang special sa indo po mga produkto? Thank you very much, Ma'am Grace. Ansa mo yung produkto po, at the same time, considered me na flagship, yung ini number 1 sa Muya, taigwa kami ng facilities or processing center. Iyo po nang inaapod na sangkaka. Iwa ining mga pangaran, mga iba-iba, may sangkaka, may minakamis, may malagkit. Malagkit na klase kan kunyan, kan angkon. Ining inaapod din ng kalamay, minsan inaapod din sa tuyang panutsa. So, ining klaseng kalamay na ini, duwang klase ini, ma'am. Ini inaapod na first class na ang pangarang kay ni angkon. Ini ang ginagamit sa pagibo ng coco jam.
Tada ini nagagranules o nagaasukar ang coco dyan. And then the other one is ining saro na ini inaapod na lagting. Saro man siyang klase kay ining kalamay na garo buhag kag baga siya. Naginigib siya nin raw materials for muscovado. Ini mostly ginagamit ini sa pagibunin glutinous rice, itong malagkit waga, ginigibong ni Lukay o sinuman. Iyon po ini ang ginagamit. And then the third, ini pong inaapod as second, ining muscovado. Ining asukar na hali sa tubo. Kung health conscious ka po, kung makapi ka instead itong sugar ka sa merkado, ini po gamiton. Natural, organic, mayo po ni mo po chemical. And then the last po ining molasses. Ini po syrup ini ma'am na panghamis na ginagamit. And then ginagamit man po ini sa pagluto. As in fertilizer, sabihin fertilizer po sa mga pananom. Yun po ini. So, kadakol pala ni mga produkto. I-share ko lang, Yes, yung sangkaka kan mahiling ko subaago, bilang nagbalik si childhood ko na akan panahon, ang kada harong, pirming may sangkaka, di ba? Nagigirimdawang titipak-tipak lang ako kayan, pigbubulsa ko nga ni, babalong ko yun sa eskwelahan, Yes, sangkaka. Pag-igwa ka ng sangkaka kan panahon, happy na. Kumbaga, ang kaugmahan kan mga aki kan panahon, simplihon sa na, di po ba? Kaya garo nagbabalik si niya ko ano daw kon ibalik tagiraray si nakaugalian itong pagiging na an kada harong pirming may sangkaka. And ini muscovado tamang-tama sa mga health conscious. Yes, ma'am. Selling ko yan ang recommended para sa tuyo. And ang karahayan dahil aram ko yan ang Department of Agrarian Reform nagtatabang maging sa marketing kan mga produkto. Igwa kita katong inaapod na merkado agraryo. Yes. And Kansar Aldo, nabasa ko duman sa post kan PNP Bicol, duman mismo sa kampo, igwanin ibinibida po si mga produkto, di ba? Na tinatabangan kan Department of Agrarian Reform. Anyway, talagang nakakaugmang maantabayanan na igwanin araw ka ni mga istorya na nagtarayumpo si mga inayudahan kan Department of Agrarian Reform and sailing ko dapat may pagpadagos na. An sa indo pong arbo, sir, tinatabangan po kandar bilang balos, nagtatabang man kamo sa mga estudyante sa paagi po kan pagtataunin mga on-the-job training sa mga ini. Ano po ang mga ipigtutok do nindo sa inda? Yes, ma'am. Yung sa Muya so Pulanggi Community College, ang mga estudyante kan agribusiness. Ang tinutok do biluan sa Galuda, iyo po ma'am an adiit na history about sugarcane. And brief history. And then igwa po kami nin mga parte duman na pinagtutok do na topic manungod po kan physiology and botany of the sugarcane. As in po itong farm management, ang mga content po kaiyan ng laog iyo po ang soil analysis, importante pong maray. Tangani pong maaraman kung ano ang macronutrients, kung kakulangan sa daga bago magtanom. Kasi makakatabang siya kung paano ma-analyze mo duman kung kulang ni nitrogen, phosphorus, or potassium through soil analysis. So dakulang vital siyang maray. If you want to venture or engage in farming, dapat talaga yung number one. First and foremost. Number two, itong planting materials na varietal selection. So mapili kasi itong high yielding, ma'am. So dakulaan ani, kasi na porsyento as in ibang resistance sa kung ano-ano. So, and the third is land preparation through mechanization na ginagamit may halik sa DAR na nag-provide po yung four-wheel tractor. So napapadali po itong pag-land prep kan mga farmers through the help of the DAR through ito mechanization. And then the fourth one ito is kunyan, irrigation and fertilization kan mani-obra kan tatanuman. And then pest and disease management po. And then ito pong last is harvesting. Iyo po ang pinagtutok minuan as in ang pinaka-ultimo iyo po ang processing kan pagibo na po kaining kalaman. Hands-on po ang gabos sa mga estudyante, sila po pinag-observe lang under supervision ko pagkatapos sila na po ang nagluluto. So itong pagproseso kung paano pagibo kaining sangkaka, lulutuon pagkatapos imomold, ipapa-cooling down, mapapalipot, and then imomold. Pagkatapos packaging part kan packaging itong wrapping and then sticker for labeling. Nagtutok man po kami ni marketing strategy kung paano i-promote ini sa market, kung anong platform ang dapat gamitin in terms of promotion.
may mga digital platform po kita, radio, television, and broadcast, face-to-face and linkages from department kan gobyerno to others po. Yung pang tinutugdo, meaning duman sa Samuya, asin po, aside ka iyan, tinutugtuan mo po niya mo itong mga estudyante kung paano mag-drive saro-saro duman sa traktor. Gabos po ito tinutugdoan mi. Sinda mismo nagdadrive kan traktor. And then, nagtutugdo po kami dumanin kung paano magibunin coco jam. Sinda mismo kainin naggigibo na ining mga estudyante. And then, itong virgin coconut oil, natural na pagibo, na pagluto na mayo po din kalayo. So, yan po ang mga coverage sa mo yung pinagtutugdo naman. So, total package. Gabos magpuon sa preparation. And garo na ka-adapt kita sa climate change, di ba? Ang sabi nga ni kayan, garo iba na ang panahon ngunyan. Ang cropping season ka ito, dapat araw lang kaning bulan, pero ngunyan iba na. So, yung grupo ta garo na ka-adapt na. And sa tabang yan kan mga makinaryang ipik po provide sa tuya kan Department of Agrarian Reform. Balikan tayo ni mga produkto gini. Ano po, yaon na po ang demand sa market na magigwa kita ni mass production ka ini? Sige po. I-share na daw po yan para sa mga agraryo ta. Sa mga proof ni kayan, ma'am. Ito pong nag-iga po ni agree between the Department of Trade and Industry and the Department of Agrarian Reform. Itong agree sa Saud po sa Ayala Mall. Last 26 September 26, 27 to 29. Ini po, sa gabos po mga participant, ang Galuda po, ipo ang nag-top 1. Pinakamalangkaw, ang gross na nako ami. Saro po kami sa number 1 na tinawang kami ni award kan Department of Trade and Industry asin kan Department of Agrarian Reform. Ang Galuda po, ma'am. Dakulaan production mi kaini kami po ang pinaka-highest gross na nakapaduman sa sarong agri-fair duman sa sales, ma'am. Saro po yan. Sailing ko dahil sa mga arge na pag-participate nindo sa mga garo trade fair sa Manila. In a way parang nabalusan nindo ang tabang kan gobyerno lalo na kan Department of Agrarian Reform na maipabisto ini pong sa tuyang mga produktong ini dahil digdi mai-introduce po sa publiko na ini nagyari dahil sa tabang kan Department of Agrarian Reform. Yan. So, marirahay po, kadakol kitang mga napag-urulayan tungkol digdi. Balikan ta si Sir Bob. Sir Bob, sa kainturuhan po ang Galuda, ano po ang masasabi po nindo? Ano po yan? Lalo pang madakula, matalubo, ngunyan pong 2025, ano po ang sindong focus ngunyan? Ang focus mi po, nag-iisip po kami na mag-enhance pa kami ibang products na makatabang po sa Samuya members, lalo po sa mga kababaihan. Sa unyang nga po, may Inspire Project na Samuya, on the going, siguro by this March, na po ito, mapunang mapangsyon na po ito. Basta po sa tabang talakandar, sa sustainability, asinda po ang nag-iiling po sa Muya kung ano po ang kaipuan mi. Kung ano pong plano mi, pinapaabot po sa inda, yaon po ang suporta ninda sa Muya. Even man po sa DTI. Opo. Yan. Magayunan po mga kasamaan episode tamo niyan, pigdi-discuss tadigdian mga tabang ipigtataw po kandar, lalo na po sa Galuda. And of course, sa pagiman po kan sa tuyang Kagraryong Chi, ang mga accomplishmento as mga pigsisibutan sa pagi po kan opisina kandar, duman po sa probinsya kan Albay. Yan. Anyway, sige, balikan tangon yan ang sa tuyang Parpo, si Agraryong Chi. Pagkakataon po, tangarig ipaabot ang sa iya pong mensahe sa tuyang mga kaagraryong nagaantabay sa pagipukan sa tuyang programang Kape asin Baretang Agraryo. Diyos mabalos po sa mga naghihinanyog sa Samuya ngunyan. At least naaraman na po nindo ko ano po ang Department of Agrarian Reform. Bako po kaming DA, DAR kami, DAR, Department of Agrarian Reform, na nagtataon ng daga, pero di po nagtatapos sa pagtao kan daga, pigsusuportaran mi po si mga parauma para mapaunlad po si sa endang daga, asin sinda maging mga negosyanteng parauma. Para po, kung mayo sindang sa may pinagkakaabalahan. And ini po mga proyekto, ay mga products po kang Galuda, Kaagraryo Grace,
yan po ang pinapadara ko sa US, Australia, sa UK pag may mga nagduduruman or nagduduman na nag-uuli tapos mabalik. Iyan po ang masiraman po talaga siya. So, ito pong mga paraan tabay na lang po, ilingo na lang sa may mga merkado agraryo kita, suportaran ta po ang mga produkto kasatuyang mga parauma para po matabangan tamang po sinda na masustain po ang sa indang organisasyon. And pasalamat po kami kay President Bongbong Marcos dahil po duman sa bagong lay na pinasa, ito pong pag-condone katong mga amortization sa penalties sa paagi po kang pag-distribute katong cookroom. And Samuyang Secretary Conrado Estrella III na nagsusuporta po sa mo kung ano po ang kaipuhan midigdi, binababaan po kaming pondo, taday man po yan magigibo, kumayo po kaming pondo. Lalo na po si mga farm to market roads na kumayo po si mga FMR, dahil po mailuluwa sa kasentohan ang sa itong mga produkto. And syempre po, sa tuya pong Regional Director na si Artie Sindak na ang agom niya Bicolana. Salamat man po sa Indogabos. Salamat po mga ka-agraryo. Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakaptan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Yes, yan. Nagrahay-rahay na, ini pala na mga produkto nindo Ghost International na. Supa-supa kang maray panisang nakakaabutin Amerika. Kaya, grabe inabot na pala kan mga produktong ini. Sabi ni Kaagraryong Chi, garo iyon nagiging paborito ng pasalubong, di ba? Kung igwa kita ng mga balikbayan, ipinapadara sa abroad. Yan. Congratulations. Anyway, tawan ta po niya pang-ultimong mensahe sa tuyang mga pag-iriba po sa Galuda, yaon digdi, ang Galuda Farmers Association, sa pagi po kan Presidente, si Sir Bob Razon, sa iya pong pang-ultimong mensahe sa satuyang programang Kape asin Baretang Agraryo. Sir? Mas maray na agraryo, Ma'am Grace. Inot na ina po, gusto magpasalamat sa imo, sa pag-unra maging angkor mingon yan. Asin sa mga naghihinan nyo po, nagdadangog sa RMN. Tapos po, dako lang pasalamat po sa itong presidente, si President Ferdinand Bongbong Marcos. Tapos kay Secretary Conrado Estrella III, asin po sa Samuyang Regional Director na si Theodore Sindak, ang Samuya pong may guson, asin very supportive na parpo kang Albay, si Engineer Altesa, ang Samuya pong head kang PBBD Department Support Services, si Carpo Chito Molina. At salamat sa gabos pong members kang Galuda, salamat po sa pagpaka-operar nindo na maging success po ang satong asosasyon. Yes, congratulations. Of course, yon mandigdi ang satuyang treasurer sa Galuda Farmers Association. Itataman po ang microphone gunyan para sa iyong ultimo mensahe, si Mr. Wilson Sandagon. Yes, Sir? thank you, Ma'am Grace. Salamat na maray. Asin may akong maitatarap kundi ito bagang sabi ni Presidente. Sa bagong Pilipinas, talagang namamatean ng tunay na reformang pag-agraryo. Thank you, Ma'am. Diyos mabalos. Yan. Yan po mga kasamaan na sa tuyang mga bisita, naging productive at sa tuyang third episode mo niyan, naging mas makahulugan, ginulikan sa tuyang mga bisita, na aram kong kapaki-pakinabang si mga naku at ang informasyon mo na pagkaaga. Siyempre, ini pong programang ini, aabangan ka sa tuyang mga kaagraryo. Magiging regular po ini sa pakipukan broadcast sa RMN DWNX 91.1 and 1296 sa Birikan kan sa itong mga radyo.
presentasyon tangon yan, nalingawan kan mga bisita ta, pero gusto ko magpaabot nin sa ngaran kan programa Kape Asin Barata Agraryo, papaabot kita nin Happy Valentine's Day! Yes, Valentine's Day ngon yan, kaya Happy Valentine's Day para sa tuyong mga kaagraryo na nakatutok po ngunyan na pagkaaga. Yan. Liwat sa ngaran po kan Department of Agrarian Reform as in ka programang Split. Kami po nagpapasalamat sa inyong pagantabay sa episode tangon niya na pagkaaga. Ako po ang sa inyong kaagraryo, Radyoman Grace Lucentes. Salamat po kan sa inyong pagantabay. Diyos barhay na pagkaaga po. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape Asin Baretang Agraryo!